Апроект «Алакә абжьы» ишәыднагалоит аудиошәҟәқәа ахәыҷқәа рзы. Абгахәыҷи адыӷаҷи. Еиҭеигеит Валентин Коӷониа. Ҽнак бгахәыҷык шнеиуаз, адыӷаҷы иаԥылан, ус анаҳәеит. Уааи, ҳаиԥхныҩлап, дыӷаҷиа, иаиааиуа даабап. Бзиоуп, ҵыхәа баба, ҳаиԥхныҩлап, аҳәан, дыӷаҷиа атрымҳәа иҩаҵԥан абгахәыҷы аныҵҟьоз аамҭазы аҵыхәа бабара иналатәеит. Амбаҿы инеит ҵыхәа баба. Дыӷаҷиа акәзар, абгахәыҷы ҵыхәа бабара рҽаларԥсны иалатәоуп. Уажәы абгахәыҷы ашьҭахьҟа ихьаԥшуеит, дыӷаҷиа ахьынӡааихьоу збоит ҳәа. Аҵыхәагь наҟьахеит. Аҵыхәа наҟьа дыӷаҷиа ахьалатәаз аҽаланаршәан, Уабаҟоу уара, ҵыхәа баба, иҵуазеи сузыԥшуижьҭеи? Аҳәан, ҿаанаҭит. Даԥхьон Кама Иашвили.